Si restaurante é fitxa, no ta kumi noti manxi. Então kumida, kumida ka ta Ka pode pode falta. falta na nos vida. Fome nu pasa txeu, ano nu pasa fome. Hoje em dia nu ten ki sta sempre fartu. E a sério, si, só si nu ka ten dinheiro. Mas si dinheiro sta, nu ten ki sta fartu. Nu ten ki sta Bu prato preferido, Zé? Nha prato preferido é galinha terra refogado com arroz com manjona. Mano, ka ten. Com arroz com kuzê? Com manjona ka existe. Manjona tem que ser. E manjona, Ave Maria. A minha mãe dan kel aí para eu ganhar um truco sa. Um bom galinha terra refogada. Vai, nem ka galinha bedju não, frango. Yeah. Nem manteiga vaca, bu refoga. Ainda com manteiga vaca. A sério, mano. É que assim, a minha comida é aquela, é aquela. Mas é comida terra, terra mesmo. Yeah. Yeah. Tem que ser de terra. Tem que Mas ser. hoje estou na, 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 na Europa, lá, tinha coisa adubado, safrado, tipo. E sim, Limar não, não, não um mês, já só uma grande. Ya, pamodi kumida li la é barriga ta kre imajina mi ma di li magro Yeah. oji li barriga ta sai pamodi kumida li é sabi sin pô nu ta kume nu ta kume na kori brazilerus sen bon kumida N ka ten di kexa pa kume Portugal é fartu Kel é sertu. es la é fartu dimas ma kualidadi di kumida sima nos terra ka izisti ka ten. Oh no. Ka ten na pa undi ki N bai ki N piza N ka atxa inda so si ten N ka sabe si si ken ki sabe pa fla N ka kume la. E pa ba kuxi es galinha di li nton. No Si ta dexadu atun bai. atun atun Atun. ami fã di atun tanbe ya barriga di atun na sabola si ku arroz ku manjona. Ma bu ta intende di faze nton bu ta lanta 2 ora pa faze kumida alvês. So N ten fomi ami fomi ka ta brinka ku mi. Ka ta fadja na tenperu? Nunka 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 nunka. Tenperu dentu noti? Desdi no, ami N kunsia ku 9 anu na katxupa, N ta kunsia katxupa, nha avó. Ta fazia katxupa ku 9 anu, papa? 9 anu, mano. Ke, ken, família di meu ken ki sabe ta sabe verdadi, pamodi É. nha avó ta baba lugar, na altura N sta na Txalton, i ora ki el baba lugar el ta dexa-m pa N, el ta fla ora ki agu seka, pui agu. Ami agu ta seka N ta pui agu, agu ta seka N ta pui agu, alvês ta da salgadu, alvês ta da jetu ta da mariadu. Nu ta kume, N ta sta, ora ki es kume es ta fla ma sta sabi, N ta ten ki morre-l si. N ta sai na rua N ta fla tudu mundu, mi ki kusia. Kel un agu ku fora. Ki nem tema ka pui na agu, no, kel un agu, kel un agu. Motiva ma kusia mes. Ai ki Não, bo na, na, na katxupa e parte importante é kel, é kel fora agu, sabe? Não, é kel fora agu pa ka kema. Sim. Basta ka kema. Ami N dexa kema un kusinha si pa N ba tra koskorota, sabe? Ke koskorota. La na fin, ami sumi ki ta laba panela. Ami ora ki fladu kumida ya kaba, N ta fla, mi ki ta laba panela. N ta kokoti si, sentu, si N ta pô koskorota, N ta rebenta. Bu si kre kumida kaba, bu baxa koskorota. Nau, ami panela era mi ki ta, N ka gosta di laba losa, ma panela era mi ki ta laba. Kokorota é importanti. Ken ki gosta di kokorota sabe. Ei, nhos ki sta ta odjanu, kual é di kokorota? Nhos kustuma kume o no? Dexa na komentariu. Kokorota, é? Ya, mo sabe, sabe. I é si, di papu é kela, kel umildadi nu ka pode perde. Bu é omi di kokorota, nton. Kokorota, si bu. Sério, si nhos aeroportu, mo ku sta gó? Quem sabe? Dentro zona? Dentro, dentro Tarrafal, sim. Dentro cidade. Então, olha, ó. Sta firmeza. Você, tudo para caminho. Cumprimenta nosso ministro Satoyano lá na casa. Lá na casa, de papo está com nós. Aquele cumprimento, aquele abraço, para nós continua a partilha trabalho, para nós senhores de papo que existe. Só benção em nós, hein? Oh, não, de papo. Bu é omi di papu? Di papu, di papu, di papu. Sempre conversa sabi na omi. Sabi, se ka sabi nu ka ta Se ka sabi ka ta da primo. Ka ta da, tem ki ser sabi. Tem ki ser sabi. E bus música também é sempre sabi? N ta fazel pa atingi algen, pa algen xinti alegri, pa mi óra ki N ta kanta, N ta kanta N ta ri, N ta sorri. Dja mesmu óra ki N ta faze vídiu N ta ri tanbe i N ta fazel sempre pa sabi. Ten di bon aseitason, N ta spera ma Minis ta gosta, ya. Por akazu bu trabadju ten ten batidu bastanti, pesoas sta ta gosta, sta ta ten bon reperkuson, asi ne? Txuputi, ki é un di kes tema ku faze. Txuputi é un kuza ki ben ki dja N tive txeu mensajen mesmu, tudu algen ta pergunta txeu kuzas del. É un kuzas ki N faze-l ku mi ku Ana Chantel. One love pa bu Ana, kel abrasu. E é un kuza ki sta seja asetadu, ki sta bai tudu pa kaminhu mesmu, so grasas a Deus mesmu. Abo é di undi? Piku Burmedju. Piku Senhor do São Mundo. Salvador do Mundo. Yeah. Então, você Coração de Ilha Santiago. Então festa ki trazeu? Não só festa, família, Yeah. amigos, fãs também. Yeah, tudo que ela tudo E modi que ki bu ela. sa ta ser recebidu si na zona? Dipôs ki bu lansa txeu sucesso e bu sa ta regresa si, Yeah. modi ki bu sa ta xinti kel klima dentu di, di Picos? Mano, kel-la dja é un emoson enormi, N ka ten di, N ka ten palavra pa N splika, Yeah. pa N splika kel-la, pamodi un di mi N faze, ten dia ki N faze 3 show por dia, Yeah. N txiga N ka para pa oji, grasas a Deus, i undi N entra diskoteka xeia. Oh. Som sai, tudu sai nha tras, ba otu xeia. Dja mas ki kel-la nha, N ka ten nada fla, é só agradese Deus mesmu Yeah. E, pa kel-la, yeah. e pá, modi, modi ki bu kumesa assim na múzika? Pa ken ki ka sabe. Pa ken ki, no, tipo, ami N kumesa si, mi ku nha tiu ki ta sta na, gosi sta na Xina, na Macau. Yeah. Senpri óki mataia pelada, N ta kantaba tudu ladera, N ta sta pa li pa la ku nha lata, Senpri N gosta, senpri, senpri. I dipôs, antis N bai, N tivi ki tiu di Kodé. Pô, N ta kantaba afro ku ken ka sabe, N ta kantaba afro ku ku Zuki. I dipôs, N bai Ilha do Sal, na Ilha do Sal N ta atxaba tiu di Kodé ta toka. Ku txi i ferro gaita ya Sempre ta dura ke ferro nton el ku kel mural Motiva, motivason ba ta kria, ba ta kria, ba ta kria N kamba na kel funaná Dja pa oxi ya N sigi kel kuza Tiu, Eloi ya Isso é rapaz também ya. Funaná é um ritmo ki ta mexe ku nos, sobretudo nos di Santiago, nos asi ta mexe. Di forma grandimenti oku ta xinti so un funa toku pessoa dja sa ta mexe dja sa ta. Bu ta labanta u ta pila badju Tradison tradison ka pode kaba Sa ta yeah. Abo nton bu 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 nasi na Picos dipôs bu pasa un momentu na Sal asi dipôs bu disidi entra Europa os Europas Undi ku kamba na Europa? I na Europa Margem Sul na Margem Sul I senpri nha sonhu tanbe foi txiga la na Europa ya Senpri N ta kantaba li N kumesa ta kanta, N kria, nu tinha tipu un grupu, Piti ku Mika, Xandi Tanki, i nu ta tokaba so kotxipó mesmu, ya. Ma N ka liga grava pamodi senpri N foku, N fla si dia ki N txiga la, undi ki N kre, N ta ben ku nha prujetu, ku nha planu, N ta sigi en frenti, ki kel ki sta kontise oji, ki kumesa la di paródia pa gosi. Ya, paródia tanbe é un son ki bati. Ya, paródia é un son ki ami detadu noti, nhas amigu dja faze surrunhu ku sonu, es ta txoma-m, ta unda, bai undi bu sta? Nu ten ki da paródia. Ya, ma é un kuza ki kumesa-m ki Kela. Kabuverdianu la pa Portugal é si ki ta sta, vida senpri é si, na sabi. Não, não, sabi, nos é sabi tudu ora. Portugal PT dja é sabura sabi ti nu morre. Sim, un ta bai, por exemplo, mi si momentu ki N sta la Portugal, Yeah. Sa tipo momentu ki N sta na Fransa, bu ta xinti ma é dos mundus asin diferenti. Yeah, Na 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 Portugal, pesoas ta vive sima, un kuazi sima ki es sta na Tipo, Cabo Verde, sima Portugal pa mi, ami N ta atxa mi sima Cabo Verde pamodi kel ki mi N ta xinti li na nha tera, N ta xinti la. Yeah. Bu sa ta odja? I N ta sta avontadi i so ki N ten i nu ta kume nu ta bebe nu sta trankilu mesmu ya e si Ten ten txeu ten txeu dizafius ka i otus ta kaba pa sai pa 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 Fransa, Suísa, Luxemburgo ka purki Purtugal tanbe ka sima es ta fla ma ka sta sima un bes N ka sabe mo ki era un bes i mo ki gosi sta en termus di di kondisons i i vida kada bes mas karu en termus pur izemplu di di aluguer di kaza, kustu di vida sta kada vez más asi pizadu. Na mi pa mi dja mo N ta fla, mi N ten sô di agradese Deus pamodi N ka sa xinti kel-la inda. Na momentu N ka sa xinti kel-la i vida ten sirkunstansia, altus i baxu, kada kenha ta xinti di sel. I pa kenha ki sta xinti kel-la, ami N ta da mural pa sai fora, pa buska oportunidadi undi ki sta midjor pa se familia, ne. Ami dja é Purtugal tudu óra, ami ka ten planus na sai di la. Nha dizeju é fika la ku nha téra tanbe, mi é ke dos koli ya. I la nhos ten un séna, nhos sobritudu ki ta sta na múzika, ten un merkadu asi pa expandi mutu más forti i ku más liberdadi, tipu dentu di Europa, bu ten ma maltas di Purtugal sta más livri pa kria, pa sa ta didika múzika i bu ta xinti kel-la? Ma nhos ten kel vantajen la? Kel-la N ta xinti pamodi mo N ta fla-u, kandu N sai di Kabu Verdi, N gravaba múzika, sô ki kel kualidadi ku totalmenti la é dos kuza diferenti. Sô ki gósi N ka sabe, pamodi gósi ten muntis bon, ten muntis algen ki trena nisu ki sta profisional, bu sa ta odja? I ami N ta xinti kel-la, pamodi N bai N txiga N panha Lino Gomes, grandi produtor, i Kili Preta, N panha-l tanbe, ki el ta fazia mixaji, masterizason. Undi ki tudu omi ta panha ta txiga la ki N txiga. Ki grasas a Deus i kel ki povu sa ta obi i kel ki sa ta bati. Trokadu a es ki nu sa ta poi txuba txubi. I modi ki sa ta ser es febri dentu di Purtugal? Mo ku ta xinti bus trabadju sa sa ta txiga na públiku di forma sima bu ta kre? Sa txiga, sa txiga. Undi N bai, undi N sta, grasas a Deus N ta tudu algen ta da-m kel moral, forsa, ta motiva-m mesmu na faze más trabadju, más kualidadi pa N pusta nisu, pa N sigi en frenti. Yeah. I dentu di funaná asin, kal ki kal ki bu ritmu? É kel más rapikadu, más trankuilu ô modi? Modi ku ta identifika bu bu Nha ritmu, tipo ami N ta identifika na tudu dos pamodi i N ten un ki ten sai dia 20 li, mi ku Genilson, ki é un ritmu ki nu faze pa povu mesmu, pa fã, é un kuza más kalmu. Má mi nha ritmu mesmu é pan-pan. Pamodi un gaju ten briu dimás. Pa subi palku pa nu rabola kadera, nha ritmu é kela, ya. É pa sta pan-pan-pan mesmu. Kela, kela é fixe, ta faze pessoas vibra. Yeah. Em termos de, de temática, dja nu odja, bu traze na kes primeru tema di bo ki populariza ben ku paródia, um tema paródia. mais pa festa, mais, mais pa, festa, yeah. pa, pa convivência, assim, pa xente sabe. Yeah. Ki outras temáticas assim que bu gosta de, de aborda na, na bus música? Tipo, ami N gosta di entra na várius, várius, pamodi últimu ki N ten ki ta traze gósi li, ami kel ki toka-m. Ami N ta sai li sen, nu ta txega un vibe ban, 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 alvês ta da-m inspirason, dja N pô un kuza, N ta sigi en frenti. Ya, ma na momentu ki N tene pa ben ki e toka-m na nes momentu li, é pamó Deus ta djuda-u. Pamó Deus ta djuda-u. Ya, é novu tema, nu sta kumesa ta faze trabadju. Dipôs di kel ki N tene ku feat Jendilson, ki é se trabadju pa se álbun, kel otu li, pamodi Deus ta djuda-u, mi sô a solo, é un kuza ki N faze ki toka-m mesmu, é un kuzas ki mi N tra di mi pa povu, ki N ta spera mi un motivason pa es, pa nhos ka dizisti, pa nhos sigi en frenti sima mi N sigi. Yeah. Un featuring, un featuring ki un artista ki bu ta kre pa nhos kanta djuntu, ki dés ki bu kumesa bu ta oia komu un algen ki bu ta kre pa sta na bu múzika? Gil Semedo mano. Gil Semedo? Gil Semedo. Líder. Líder mano. Ami, alvês ta fla algen, algen ta pensa, ta fla assim, não, ele onde que começa, ele tenta sonhar alto. Yeah. Só que mi não, mi ta deita na sonhar alto. A sério. Não. E feat que entende pa que mesmo mim que tra é com Gil Semedo. Gil Semedo. Yeah, é com Gil Semedo. Gil Semedo acaba para ser assim um ídolo para tudo aquele que é yeah, cabo-verdiano. Para tudo, para povo mesmo, yeah. que gosta me ser fã sempre. E senpri na palku, se manera di bisti, se sena si, senpri N foka nisu. Dja N ka ten nada faze. Ago, i abo é so na, so na, so na kanta ou ta da uns pasu tanbe? Modi ki nos é na kel, na kel pasu? Ami pasu N ten un ki é di meu, rabola kadera da ku mo. Si posu krê pa mostra na so. Claro bu ta mostranu, bu senão ta perde ângulo. Ah, então eu tenho um que te identificou. Não, a mim, a mim sim, a mim para rabo na cadeira, manda com o sol assim, a mim aquilo aqui abaixo. De começo para fim, é aquilo aqui abaixo. Ka tem outro, ka tem outro. Yeah. Mo que te, mo que te reporta assim, que também não memória que eu tenho pouco infância, para bola para picos, quando menino. Yeah. Que, que imagem que te passa na, na cabeça? Ta pasa txeu imajen, txeu, txeu i tipo ami munta algen ka sabe, mi é dos ladu. Ami si mi Txalton, Piku Burmedju. N nase na Piku Burmedju, dipos nha mai vive na Txalton, nha mai Maria i Xi, tudu mundu konxe, one love pa bo mama. I N kria na Txalton, nu kria na txeu pobreza manu, txeu i undi nu daba skola ku i xapakaka i plástiku, sapatu plástiku koladu i kumeba avês arroz su fijon, kel ki munti algen ka ta intende, ka ta oia pasadu. Oji en dia su é prizenti mas pasadu senpri pasadu. I senpri nha motivason N ta flaba nha avó si dia ki N kria kel sinhora li. Tatuadu na brasu. Ya, kel-li, Maria. Ya, é un sinhora ki senpri, e kria-m mesmu. Senpri óras ki dia ki nu sta pasaba kel nisisidadi, N ta fla nha avó si, dia ki N kria, N ta luta, N ta luta ku foku pa nunka nu ka xinti kel falta. Pa nha fidjus mesmu ka xinti kel falta, ya. Kaba ki txiga Europa, dipôs N ba pa Sal, dipôs mi N ba Pika Medju. Nha pai, N ten nha pai tanbe, grasas a Deus, Zé Papu, ómi ki djuda-m txeu. Oji si N sta kel ki mi é mesmu, ami grasas a el, bu sa ta odja? Grasas a el. One love pa bo kota. I óras ki sima bu ta odja, bu ta lenbra bu infánsia ki foi txeu. E difísil, assim, né? Kumida era kel ki tinha pa kumeba e ka kel ku kria txeu bes, ka? E oji bu ta odja, assim, bu ta xinti ma ma dja bu alkansa txeu sonhus ki bu ta ki bu ta dizejaba kuandu Na vida ki N tinha antis, oji N ta fla ma mi é riku. Em termus di vida ki N tinha pa pasadu. N ka sta fla riku em termus di pa N konpara nha kabesa ku ningen. Pamodi oji em dia N ta txiga na un ristoranti N pode pidi kel ki for na un pratu N ta paga. Nha fidju sta sta dretu, ta kume ben, ta sta fixi i kel-la é tudu rikeza pa mi. Ya, é tudu ki tudu, tudu mesmu. Ya, i N ta tenta senpri foka na família, foka na mi, pa nu vive filis tudu dia ki manxe pa nu sta alegri. Pur isu ki é midjór ki N labanta di kama tudu dia N ta djata, N ta grita, N ta fla sabura dentu kasa. Alvês algen ta fla, bu sta dodu. Você ta fla ma ma un di kes bu sonhu era imigraba, ka sai di Cabo Verde. Ya, sai bai li. Foi foi fásil konsigi vistu? Foi fásil kel prosesu di di bai? Mano, ka fui, ka fui, ka fui. Dia ta luta pa vistu, dia ta luta pa vistu. Ami, mi ten un anu i tal na Europa, un anu i poukus. Munta algen ka sai, ta pensa ma N dura la. Mi un anu, apenas un anu i tal ki N ten la ya. I N pidi vistu, negadu, N pidi, negadu, negadu. N kaba ki nha pai ben tive inpreza sena si, N tive nomi la. Ki mi N txiga la, bu sta ta odja? Txiga la ka foi fásil na kumesu, ma senpri kel motivason pamodi N sta undi ki N kriba. Kabesa fria, poli N ta tinha, N ta lutaba tras di munti ratu, N ta koreba tras di li la, planu ka tinha pa dinheru ka ten. Kantu N txiga la, N ka korta ratu txeu, é kel ki N kreba, N ta fla N ta fase, N ta fase, pamodi N sai ma N ta konsigi. Pamodi la ten oportunidadi pa nos. Ki li nu ka ten ten munti jovem ten munti ki ten li ki la pudi ka ten é kada ken ku se objetivu se sorti né kada ken ku se sorti yeah. Kada ken ku se sorti e, e kal ki assim hoje kal ki é sonho ki sta ta falta pa pa di, di papu assim realiza ki bu ta xinti ki é um sonho importanti ou yeah. Mano, mi sonho ki sta falta e N ta spera ma N ka ta dura realizal é pa N faze nha diskoteka di papu mm -hmm. Grandi sima Love Somada di papu. Úniku sonhu ki mi N ten alkansa é kel-la. Purki N ka ta luta pa kuzas txeu. N ka krê kuzas txeu na nha vida, nau. Ami, nha sonhu é kel ki tudu ómi ta sunha, un kaza, un karu, más o ménus N sta kuazi, karu dja N tene, un ô dôs ô três dja N tene, dja N sta trankilu. Gósi N sta ta luta pa nha diskotéka, pa nha un kaza. Etc. Pa N kume, pa N bebe, pa N viaja pa mundu, pa nu faze sabura. Bom nu kontinua ta faze bus múzika, kontinua ta traze temátikas pa faze sábi, ka si? Ya, no, kila, kila é da lei, kila. Minis, nhos xinti nhos papu, nu ta xikota, nu ta daxi na kusa. Mo ki sta kauverdianus dentu di Purtugal? Modi ki kes novatus sa ta txiga? Bo bu ten un anu i tal la, mo ku Mo ku foi risibidu? Mo ku bu xinti asi integradu? Em termos di anos ki sta bai barriga atrás li, nu sta bai ku txeu sta bai ku otu projetu di vida, otu planu pamodi mundu muda. Bo li nu sta bai la nu ta odja nos kolega ta ben ku karu, ta ben motivadu, ora ki nu txiga la ta atxa nu ten fidju li, familia, alvês nu ta txiga la ku kel motivason. Alguns restu sim, restu não, mas pa kes ki ki sima mi ki txiga motivadu sima mi, N ten serteza ma sta na bon kaminhu, pamodi sta luta pa kila. Ya, ten ki ser, kada un ten si sonhu, ka? I pa nu alkansa nos sonhu, é ka pa fika paradu na sufá si nu sta li konfortadu, aves ka ta realiza. Ali sin ke ta pode ben txiga so kel kumida ki nu pidi li si na ristoranti, ki minina pode traze-nu, ma nu ten ki, nu ten ki paga dipôs, ka si? Si mesmu, manu. I ami, si ki N ta fla, ami kamaron ki durmi omi da ta leba, pamodi algen xintadu Alvês algen ka sonha nu luta. Ami alvês nu nu ka ta durmi pa nu alkansa u ki nu krê. Si bu ba xinta na kaza, N fla pamodi Deus ta djuda-u, ma pamodi Deus ta djuda-u é ka xinta na kaza ma Deus ta leba-u. Labanta tudu dia bu luta. Luta senpri sabe ma ten ki ta guarda 10 merés pamodi ta meste pa manhan. É kila ki ta ki signifikadu pamodi Deus ta djuda-u. Sinhor ken ki faze kila el ten oia na futuru. Kila é sertu. Dentu di bu géneru muzikal, tipu funaná, ki instrumentu ki ta mexe ku bo más txeu? É gaita. Gaita, ami N ka ta ta nota txeu, ma ami da ku poi pa baxu N ta da, i un dos o tres múzika N ta ranha, N ta ranha, N ka ta toka ma N ta ranha si. Nton gaita é un di kes elementu, é un di kes instrumentu ki ka pode falta na bu múzika? Nunka. Ami mesmu mi nha múzika su rapara N ka ta dixa pa pô pianu. Mi senpri N gosta di gaita mesmu, puru. Ya, senpri, senpri, senpri. É kel-li. I referênsias asin ku ten dentu di kel jéneru di múzika? Dja fala di Gil komu un ídolu ku krê kanta ku el. Na na bu kumesu tanbe dja bu dja bu txiga dja bu txiga di sta djuntu ku algen ki ta faze múzika ki bu ta adimira. Ten más asi nomi ki ki bu ta obiba ses múzika ki bu ta xintiba Ten txeu, txeu. Zé Spanhol, mi se fã númeru un pode fla-u, e pode ten munti númeru un, ma mi tanbe. Es é txeu, es é txeu. Si mi limia li sin, nu ka ta sai di li. Kumida ta fria. Ku fome nu tene. Ka ta da. Mas bu gosta bu bu ta bu ta puxa dretu? E kumida? Ami aventa lanta duas ora duranta ku se mos. Mos. Nha kolega, nhas amigus ku konxen sabi. Mesmu Claudio ki nu ta fazi video, nha produtor di tudu nhas videos ki nu ta kria planos e nu ta xinta, nu ta papia ves 3 ora na movel. So na kria kada ditalhis pa vídiu. Óra ki nu ta xinti dja nu txiga na kau, dja nu dja mati ter del na stúdiu, dja nu pidi un McDonald's, si ki restauranti é fitxa, no nu ta kume noti manxi. Então kumida, kumida ka ta pode falta. falta na nos vida. Fome nu pasa txeu, a nu pasa fome. Oji em dia nu ten ki sta senpri fartu. E em termos di bu prosesu kriativu na konpozison di múzika, primeru ta ta produtor ta manda un instrumental, ô primeru ta ben un ideia di letra, Ô djuntu na stúdiu nhos ta trabadja tudu kel séna? Ami si, ami pa N skrebe, ami N ka N ka gosta di skrebe, pa si ma skrebe N ka ta skrebe nun múzika, nada. Ami múzika é si, N ta sta riba rua na karu, N ta anda, N ta imajina un kusa, dja ben un letra, uma sabi, dja N pega móvel dja N grava ya, padás, ya. Dipôs N ta txiga stúdiu, N ta ku kel ideia, N ta kumesa da-s ideia y ten Zeni gaita, N ta manda-l aves ki el ta pô nota ô Bob. Es ta kria-m gaita, N ta txiga na Lino Gomes, nu ta pô, nu ta faze kontise, ami é kel-la. Óra ki N txiga na stúdiu, ami N ta ten pará sokoru, N ta afina létra na stúdiu. Então, ma basta N poi skutador na obidu, manhan N abri boka dja i stúdiu é sima igreja. Ma eu txiga, eu ten ki prende reza. É si, é kel-la. I, pur izénplu, óra ki bu sta faze kriason di múzika, eu sabe ki múzika di Modi ki pode txiga na algen, modi ki algen pode resebe-l, ta ten tudu kel sena na bu imajen pa Tudu, ami ti vídiu. Nu ta faze, óki nu ta faze múzika, dja N pensa na múzika, otomatikamenti na vídiu. Timenti N sa ta papia ku Lino di produson di múzika, dja N sa ta papia ku Cláudio di vídiu. Es es ta puse, dja es ka sabe otomatikamenti planus é modi, dipôs es konxe-m más ô ménus. I es ta faze kontise, mano. Es dja sabe kuzas, es ta dexa bai. Oh, não. Kuzas. Também yeah. Você trabalha com pessoas que sabe volta e aqui yeah. hoje não só para aquela parte profissional, mas também amizade, amizade, também, amizade também. Txeu, txeu, txeu. Txeu. E, e que ela, e que ela é bom na, na, na trabalho assim, musical. Oh, e monta falou, Lino Gomes é que muita gente sabe, ele é um homem. Txiga paródia, antes lança paródia tinha 9 meses. Uhum. Txiga Portugal sem 10 ton. I N trabadja na, N sta buska trabadja ka sta parse, N txiga na Lino Gomes, N fla, Lino, odja, N ten un múzika pa N grava i ma N ka tene dinheru. El fla, manu, mostra-m múzika. Kantu N mostra-l múzika, el fla, kónpa, bu ten talentu. I el fla, N ta grava-u, ka ten prubléma nau, bu ta trabadja, bu ta paga-m poku poku. Pur isu ki monti produtor ka ta intende, ta txoma-m txeu. Ka ta intende pamodi ki ka ta ba di nas. É pamodi kel simples ku jestu ki algen ta fazeu ta motivou txeu, mano. É gravan kel múzika ku ta akredita di grasa, sen nada. E tinha estudu ku Ferianas, e limina Ferianas, e pun la, e gravan kel múzika. E kel múzika ten 9 mês pa ben fo vídeo. N txeu Cláudio, Cláudio nu faze kontise, ki múzika ben sai. Ya, e N ten so di agradese-l, N ka ten palavra pa splika mesmu. Zeni tanbe pon kel gaita na kel muzika li, N ka paga 10 ton. E so nha rapaz, e rapaz tanbe ki ta txuma-m kualker ora, kualker mumentu, ami prizenti pa es. Alén di kel muzika ki eu fala li ki bu sta ta ben didika pa pa pesoas ki ta suporta-u, ki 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 ta sigi bu trabadju, ten algun muzika ki bu ki bu ta atxa ma bu sta po lansa ki ta ben ser un bon bonba si? Kel ki N sta fla-u li, umildadi, kel li pamodi Deus ta djuda-u. Pamodi ten un parti ki ta fla si. So ku fika mo pa baxu la ka ten bon suluson Trabadja ganha bu tiston ki Trabadja ganha bu tiston ki nes mundu ka ten mondon Nananana Yeah, ideia é si ka? Ideia mais ou menos é kela Poi mo Deus ta djuda-u Poi mo Deus ta kunpanha-u Poi mo Deus ta abensoa-u Ta djuda-u, ta kunpanha-u Ta abensoa-u, ta libra-u di tudu mal Tudu mal pa libra. Deus, Deus sta sempre presente na bu vida não? Sempre, mano, sempre pamodi ami n ta akredita nel txeu. Ami é ka mutu religioso, tipo di bai igreja, yeah. mas sempre el ta sta na nha boka pamodi tudu kel ki n ta atxa ma sta kontise na nha volta é grasas a el pamodi N pidi-l txeu. Oh, no. N pidi-l txeu, tudu kel ki N pidi realiza, sa ta realiza dias por dias. N ta atxa ya me, pa mi, me ta izisti 100 por sentu, ya. Ken ki mi pa duvida tanbe? Ken ki mi pa duvida? Duvida, ba duvida ta mostraba. Di papu agora, algun papu ku kre manda li, li na ta finda, algun kuza ki bu ta kre spresa si? Papu ki N ten ki ta manda é ka kuzas txeu, é so pa N fla Cláudio, nha produtor di vídeo, nha mané, nha mané, nha pode fla-u é Omi ki nu ta faze kontise, nu ten txeu planus, txeu prujetus di vida, nha kunpadri. Nu kaba nu konxe pa múzika, mas nu kria un intimidadi ki fora múzika. Lino Gomes, pa el tanbe, Kidy Preta, Zeni Gaita, tudu kenha ki partisipa na nha trabadju i tudu kes ki da like na múzika, partilha, ki ta tenta, inda oji es faze un kuza ki imusiona-m ki é un algen na Fransa, es faze aniversáriu, es poi nha fotu na bolu. Un gaju xinti tokadu ku isu, mano. Yeah. Tonda ben ten festival di Piku, ki N ka kaba di sta la na festival. Povus pidi tudu manda na, na nha redi sosial. N xinti un kuza intokavel pamodi N xinti un motivason, ma N ten fan mesmu. Boa. Yeah, N xinti ki kela dia ki N fadja un di nhos, alvês senpri mensajen e txeu, nu ka ta kaba pa resebe, pa responde tudu. I alvês nu pode pasa na kel oráriu di xou, nu ta sta kabésa kansadu, nu pode ka da mantenha txeu óra. Má dia ki N fadja un di nho, nho diskulpa-m, i mi nunka N ka krê fadja ningen. N krê leba nha kurason linpu pa nos tudu. Sô kel-la. Sô benson ma kontesa pa sta fla. Di papu. Manu, obrigadu mesmu pa ten fla-u. Deus ku mi, Deus ku bo. Sô saúdi. Deus ku nos. Obrigadu pa bu sta di Tarrafal, pa bu ben atxa-nu, pa momentus ki nu sta ta pasa. Pesoal, nhos ki ka konxeba Di Papo nhos pasa na si kanal Wilson, ka si? Bu nomi Wilson di Papo Oficial na kanal yeah. YouTube, kanal YouTube, yeah. Yeah, nhos ta bai la nhos ta encontra trabalho di sel e otus ki sta pa ben, nhos fika atento. Yeah. Dja revela li um, e ka flanu na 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 na, na entrevista, nka si se pa fla, se se yeah. surpresa. É surpresa, yeah, surpresa produtor fla é surpresa. Então nhos aguarda, guarda ali pa verão txiga. Yeah. Ta ben sai kusas bodona, ka si me. Yeah. Uh, continuação di sucesso ki tudo ta corre dreto. na na bu kaminhada. Pa bo tanbe nha manu, bu sta faze trabadju bunitu ki tudu algen, mesmu mi, i N txiga di papia ku nha produtor i el fla-m si, i gentis devia ta manda mensaji, primeru ntrivista, N fla, manu, i si nu txiga na Milton, pamodi el é un pesoa kalmu, trankuilu, ki N ta kurti mesmu pa nu dialoga ku kunpanheru. Mesmu kel otus tudu é bon, Preferência, kela ki a gente tem preferência, né? N prefiri bo pa nu txiga li pa nu faze kontise. E obrigado mesmo. Obrigado. Gatin di agradece. Deus ku mi, Deus ku bo. Oh, Só saúde. Porta sempre aberto. Pam, pam. Não sei qual é, pessoal. Yeah. One love.